БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ХӀинца со хьо волчу хӀусамехь ву, Халидов Бавди ву со. ХӀинца ахь суна хьо йовзийта, хьайн фамили, цӀе, ден цӀе, муьлхачу хенара, мичахь йина? Со Хасал йоӀ ю. Хасал Элстинчохь хилла. Хьан цӀе а йийца? Со ечу хенахь. Хьайн цӀе йийца? Сан цӀе Умист ю. ТӀаккха муьлхачу хенара ю? ТӀаккха со, ой, тысячи, ой, 1929 элира? А, девятый ю. 29. ТӀаккха муьлхачу юьртахь йина ю? Элстинчохь йина ю. Элстинчохь йина ю. Элстинчохь. ТӀаккха хӀинца хьан цӀера дехой дона, оцу Элстинчу муьлхачу хенахь, мичара хьан баьхкина, и цуьнан дерг дийца? Делан дуьхьа, уьш суна хьахетарг. Сел воккха, со ечу хенахь, со йинчу, сан нана ялочу хенахь, цу дӀа а йолуш, баьрда долуш ваша хилла тхан. ХӀаъ, хӀаъ. Оцу вешин цӀе дагайогӀу? Мухьаммад ю. Мухьаммад, тӀаккха, да? Мухьаммад, зудчун цӀе Ӏабер. ХӀаъ, хӀаъ, цӀераш яха, тхан коьртан цӀераш. ХӀаъ, цуьнан цӀе, вешин цӀе. ХӀаъ. Мухьаммад яра. ХӀаъ. ТӀаккха оцу Мухьаммадай а, оцу тхан ден хьалха йина йолчу зудчо вина волчу оцу Мухьаммадай тхан ши чой яра. Текхош яра тхан нана. А ши чуьй цӀе яккха? Ши чуьй Хьасай вара. Хьасай вара. ТӀаккха и дона схьагарехь, 10-15 шо аьлча, 1925 оцу шарахь иштта вахьа баьхкина кху со. Со ечу хенахь, со яле. Со яле бераш долуш ваша вара-кх сан. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Кхечу зудчо вина. ТӀаккха мичу хенахь хилла и дага ца Ну, и аса оцу кепара иштта хьисап хуьлу суна. ТӀаккха. Оцу зудчун цӀе дага ца йогӀу суна. И зудчун цӀе йицъелла аса. Тхан ден цӀе Хасал яра. ТӀаккха и шу да цуьнца муьлш баьхкина и Нижарал охьа? Нижарал охьа я? Нижарал охьа хӀинца цуьнца муьлш баьхкина ала, Эвта бохуш тхан дейиша яхнар вара. ХӀаъ. И Эвти веана. ХӀаъ. ТӀаккха хӀинца кхин мила веана? Суна дага ца догӀу. Дика ду, Умист, шу оцу Элстинчохь дона, и шу дай мичахь метте вахьа хевшина баха, и меттиг хӀинца юй? Тхайнаш баха? ХӀаъ, боху цигахь ду, Элстинчохь. Тхайнаш Элстинчу эвла юккъехь аьлла, карт ков дара тхан, суна дагадогӀу. ХӀаъ. Юха и карт ков дӀа а дуьхкина, тхо КӀотар дӀадахара. ХӀинца дӀайоьду рагӀ гой хьуна иштта дӀайоьдучу. До Элстинчу дӀайоьдуш ю хӀара. ХӀара чекхъялла цӀе веданчу дӀайоьдуш ю хӀара рагӀ. Юьйцуш ерг и Маштакъ ю-кх аса суна цхьа. Маштакъ ю аса юьйцуш ерг. Тхо долу дӀакхаьчча гуттар лекха лам санна ю хӀара. Тхо оцу ирзехь, со ечу хенахь ирзехь хилла. Оцу Маштакъехь йина ю? Оцу Маштакъехь йина ю со. Элстинчой Маштакъехь? Элстинчой Маштакъехь. ХӀаъ. Маштакъ-м хоттанхой ю, тевзанхой ю, ну, я иштта дӀайоьдуш ю дона. Шелара хьала вахьа ю, дӀакхаччалц. ХӀаъ, тӀаккха? ТӀаккха оцу Маштакъехь йина ю со. ТӀаккха тхан нана оцу Маштакъ вахьа ялийна ю. Ненан цӀе ала? Тхан ненан цӀе Бесирт яра. Бесирт. ХӀаъ, тӀаккха? ТӀаккха хьо дуьххьарлера доьзалхо ву церан? Дуьххьара вац. Не, шу нена, шу нена, шу нена. Со дуьххьара ю. ХӀаъ, и боху аса. Со дуьххьара ю. ХӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха сан кхо ваша а велла Казахстанехь. ЦӀераш яха? Дела валла церан Хас-Махьмад, Хас-Махьмад цӀе дагайогӀу суна. Юха ши йоӀ елла, Умидат я Шумисат. Хьайн цӀе дагайогӀучун цӀе яккха, дага ца йогӀучун дам дац вай, дам дац. Умидат, Шумисат боху ши йоӀ елла. Хас-Махьмад и воккхаволу ваша Хас-Махьмад вара, шолгӀачун цӀе Ваха яра. ХӀаъ, Ваха. Йиц дера суна. ТӀаккха уьш тхо ялх дара, ворхӀ дара, бер дара тхо. ХӀинца со йиссалц цхьаьна чохь дара тхо дерриге а Алгахь. Со йиссалц берриг бала а белла, цаьрца 12 де-буьйса даьккхина ас. Хьалха нохчий дона, ун деана леш хилла, иштта хилла те церан? Ун деана леш. Ун деана леш. Мацалла бели. Мацалла бели. Мацалла бели, дӀа а дохийна. ДӀадохийна, дӀадохийна, оцунна тӀе доьрзур ду вай. ХӀинца дӀадохадалле ду, оцу Маштакъахь, и хӀун белхаш беш, и вайна хаьа, хӀун белхаш беш. ХӀун деш хьуна дагадогӀура иштта, хӀун деш бара? Баха, бехар баха? Бехаш хӀун лелош бара уьш? Даьхни леладора, жа леладора, гезари лелайора, ирзош леладора. Ирзош леладора. Шортта массо а хьаьжкӀи, кхоь, картол, долу хӀума гура. ХӀа, иштта, стом бара шортта. ХӀа, стом. ТӀаккха ирзош, даккхий ирзош дара. Тхан лулахь тхан тхоьца бозуш Ӏаш ирсдина дерг БашкагӀар бара, сехьа агӀор БайсолтангӀар бара, сехьа. Муьлш бара уьш бицбелли. ТӀаккха шортта и отархой бара. ТӀаккха лахахь БаудигӀар, лахахь кӀел агӀор БаудигӀар бара. Дуккха а лулахой бара. Бара. Дера бара. ХӀинца и ахь Багарминчеран тӀаьхьенаш Элстинжахь юй церан? Элстинжахь хир ю, суна-м ца хаьа, уьш хир бац, уьш белла хир бу уьш. Ну, уьш-м ца бо, уьш белла хир бу. Ну, церан тӀаьхьенаш хила герга ду боху ас. ТӀаьхьенаш хир ю де, церан хӀун ца хаьа. Ас хӀун боху аьлча, хӀинца гон хӀинца, хьо хӀинца йолуш ю, цкъа иштта шайн оцу хенахь шайн лулахь Ӏийначеран дона, цул тӀаьхьа га а гуш дона, церан гергарло а лелош, тӀаьхье ю яц хууш, иштта лелий шу? БайсолтангӀа цхьа кӀант гина суна цкъа. ЦӀе, Казахстанехь. Казахстанехь. Кхин ца гина, цхьана метте ма ца дохийна тхо. Хьуна гинчу кӀентан цӀе дага ца йогӀу? Дага ца йогӀу. Дика ду тӀаккха. Умиста, хӀинца цига хьалха хии. Шу дӀадохочу хенахь, нахчий дӀабохочу хенахь, хьан мел хан яра дӀадохочу хенахь, сурт хьайна гуш дерг иштта меллиша дӀадохо и дийцахь? Деллахь, сан 12 шо кхаьчна ма яра со. ТӀаккха иштта арахьа синкъерамаш хилчи, хьаьжцӀа тӀера белхий хилчи, иштта цига яхьа а лууш. ДегӀан онда яра со. 13-гӀа шо доладелла яра со. ДӀадохочу хенахь, нисси январь баттахь йина ю со, дӀадохочу хенахь, 13 шо кхаьчна яра. Несий бен хилла оццул хан иштта дӀайохучу. ТӀаккха? ТӀаккха, деллахь, дӀадохош ирча ма дара. И цигахь долу сурт дона, иштта хьайн дагадогӀуш дерг дона дийца? Везан Дела. ГӀазкхий баьхкина тхуна. Дукха гӀазкхий баьхкина котарахь тхо долуш. ТӀаккха хӀунда баьхкина шу аьлла хаттар дина тхан дас. Тхо иштта переписина даьхкина элира. ХӀа, дийца, дийца, дийца. Переписина даьхкина тхо элира. ТӀаккха дика ду аьлла, оха тӀе а лаьцна, хӀетта дина девлла цӀенош дара тхан. ХӀетта иштта котар кӀорда а йина, котар тиша яра. Дукха даккхий хаза цӀенош динера оха котарахь. Дела дӀа а бахар бала, дика хӀинца а долуш ду и цӀенош. Астагфирулла. ТӀаккха. Юха баха-бахана, переписина даьхкина аьлла, гӀарт аьлла баха-бахана цӀенош. Как раз оцу дийнахь кийра тоьхна массо а хӀума дина, чоь цӀайна чӀарх хаьлла, хӀинца мовлид хӀума дешийчхьана девлла вай аьлла. Тхо арадевлла, бахка-баьхкина гӀазкхаша охьахевшина. Оцу хӀусамашка. ДӀадохо баьхкина гӀазкхий. Кхунна оле, цхьа хан яьллачу хенахь, церан хьалха лелаш верг вуй, цо чу а веана, церан хьаькамо элира тхан дега. Хасал яра тхан ден цӀе, Хасал элира, хӀун боху. Тхо хаза нехан санна ледара гӀуллакхана арадевлла ду хьуна элира. ХӀун хилла, хӀун дина? Шу дӀадохо даьхкина ду шаьш элира. ТӀаккха тхан дена моттаделла, Элстинчу дӀадохо, Элстин дӀадохо, котар дӀадохо. ХӀумма дацара и дохийчи. ХӀора со ша-м хьалха а, эцна воха а вина, хьавеана элира Элстинчара. ХӀан-хӀа, Элстин дохош дац шу. ДӀо Казахстане, северный цхьа ширачу метте дӀадохуьйтуш ду шу. ТӀаккха тхан да гӀеххьа велха а велхаш, бӀаьрг буьйнаш хьийзош чу веана. ХӀун хилла элира тхан нанас, иштта боху оцу гӀазкхичо. Шайн хӀума кечде боху. Шайн хӀума кечъе, шайн, оха хӀинццалц тхуна накъост ладийна аша, тхо юург елла аша. ХӀинца шайна дӀаяхьа хӀума кечъе аьлла чу веана и гӀазкхи. ДӀахьа новкъа долуш, шайна яа а кечъе, шайга яхьалург дӀаяхьа а кечъе, шун даккхий терчий ду, шу шийла кхаччалц шун машен хир яц, машен ялур яц, оцу и машен шаьхлур яц. Юха шийла дӀакхаьччи, машен тӀе ховшу ду шу, тӀаккха гӀала кхаьчча, вагонаш тӀе ховшу ду шу. Алилай, эццахь ас наха баккхий къанбелла нах боьлхуш цара динарг. ТӀаккха хӀунда дохош ду, хӀунда дохуш ду тхайн махкара ара? ТӀаккха хаттар дина тхан дас. Берриг нохчий бу дӀабохош, берриг нохчий дӀабохош бу, Нохчийчоь цӀена дӀа ца еш ю. Юха, делахь хӀун дер ду тӀаккха аьлла, дика боккха чуьра кӀай болуш охьа дахана шишта бара тхан ши дӀа а бевлла тхан дас. Оцу тӀе ахьар, цу тӀе дукха хӀума йилли, кхин хӀума яхьалур яцара, хьал бераш гӀаш дахар, кегийнаш тӀеховшош, баккхийнаш гӀаш бохуш дӀагӀур ду вай аьлла. ХӀинца тхо гӀаш Шела даха дезаш ду, машинаш тӀеховший. Цига Эрстинчу машинаш. Эрстинчу даха дезаш ду. Цхьаберш Эрстинчу баха безаш бу. ТӀаккха юха иштта дӀадахана. Иштта дӀадигира тхо тӀаккха. ДӀадигча, цхьана чу, цхьана казакийн чу охьадоьхкира тхо, иштта цхьана казакийн чу нисделира, берриш цхьацца дӀанислуш. Тхайнаш тӀаккха. ТӀаккха? Иштта биллина дешка маьнга бара тхан оцу Казахстанехь. Оцу тӀехь тхан и бераш, нанай, да дӀа ма кхечвелира тхан. ДӀакхаьчна дукха хан яьлла да а вели. Мичахь дӀакхечи шу? Тхо Казахстане. Дера хӀун юрт яра тхо кхаьччара, ва, дера дага йогӀу. Сиха ма ло, сиха ма ло. Хьажахь, со дагахь лаьттачуьра, хӀинца хӀунда йицъелла суна иза. ТӀаккха область, район дага йогӀу? Район. Ливановский колхоз яра. Ага. Ливановский колхоз яра. Саца дӀадаьлла дӀагӀо шиъ дехьа. Тхо шо меттиг цхьа хӀума яздойтуш ду. ДӀагӀо, дӀагӀо шиъ дехьа. ТӀаккха. Цунна хьайогӀура. ТӀаккха. ТӀаккха юха дӀакхаьччи, оцу Ливановский совхозехь. Юха иштта Ӏаш. ТӀаккха оцу хӀума яцара, луш продукт яцара. ДӀа ма кхаьчча тхан да воккха хӀума вара, воккха стаг вара тхан нене хьаьжча. Тхан да вели. Да велчи, тхан ваша, веший ду да, хаза тӀекхаьлла дара и шиъ, и шиъ ас тайпа хьоьху, мича даьхьа ца хии и шиъ суна. Цкъа карса. Шу дӀадолхучу хене, шу цхьаьний ца дахана, цхьаьний? Цхьаьний вагон чу дӀадахана. ДӀадахана, юха цигара дӀакъастийна шу? Цигара къастийна. Аха. ТӀаккха? ТӀаккха юха уьш, ай, йоӀ, со хӀума дийца, цхьа хӀума дуьйцуш хьайн кӀант саца вай дехьа сацахь. ТӀаккха? НеӀарш хьачӀагӀа со шелло. ДӀайилла хьо дӀаяхча хьан дӀавугӀу. ТӀаккха? Юха тхан да дӀа ма кхаьчча вели, дукха хан ялале, цомгуш хилла. Тхан вашай, вешин зударна ши баьра иштта къастийна кхин царна тӀаьхьа ца кхий. Уьш дӀадайна цхьанхьа кхечахьа белла хир бу уьш. Цхьана вагон тӀехь хилчи, хьайогӀуш йолчу оцу дӀабуьгуш болу машина, машина аьлчи, казаки, тачанка яра, хӀун яра уьш яра. Цхьана метта вуьгнаш тӀеховжара разный метте нислора. Хьалха дӀабаханарш Алмата нисбира, хьалхара нах буй, раманчаш болу. Уьш Алмата нисбира, тхо Казахстане нисбира. Вай юьрташкара. Вай юьртара, Хотничара, Тевзанара, Махтира нах бирг Алга, городе нисбира. И Ӏаламат вон меттиг хиллера, хазна яхсан меца меттиг хиллера. Актюбинская область дуьйцу я? Актюбинская область. Я, Алга ду. Алга. Вайнаш нисбелла цигахь ду, дукха билла. Билла, тӀаккха. Нисиб цигахь дуьне уьш. ТӀаккха. ТӀаккха. Цигахь иштта цхьана чохь дара тхо дерриге а, цхьана чохь. Тхо 13 вара тхо. Уьш берриг бели, нана а ели, вежарий а бели, да дӀа ма кхаьччавелла дӀавелира. ТӀаккха иштта цхьана лежанке тӀе а хиъна. Чохь латон цӀе а яцара, шийла Ӏа дара. ЦӀе лато хӀума а яцара, цхьана лежанке тӀе а хиъна, Ӏаш яра со, со юьргӀанах хьаьрчина. Хьо йисна массо а белла? Со йисна, йисина, массо а вала а велла. Ас цаьрца 12 де, буьйса даьккхина. Уьш белла дон, декъе юкъа дон даьккхина кха? Дела дахьа даьккхина. И, ла, кхин цхьа чу ца во, чу ва таг воцуш? Цхьа чу ца во. А гондахьа нахчий батара? Эцу хьалхарчу хӀинца и цӀенош санна тӀехьа а, иштта цаьрга а хьоьжуш, шайн беллачу цаьрга а хьоьжуш, беха маьнга бара кхаа рядехь охьа баьхкина, токкха цхьаьна охьа бигина. ТӀаккха иштта охьа хиъна Ӏаш яра, яа хӀума яцара, ша боцург. Охьа иккхий везачуьра каг бен ша кхоллуш. Астагфирулла. ТӀаккха хьалайора юха ас сан юргӀа тӀе а хьарчадеш, цӀе латийна ас Казахстанехь, мел шийла хуьлу, латон цӀе лато хӀума а дацара, шелонна ворайна январь бутт бара. ТӀаккха юха цхьана дийнахь иштта хиъна Ӏаш яра ас ойланаш еш. Делахь, хӀун дийр ду те хьай? Ма дан хӀума доцуш кӀел йисина со, елла дӀаяьлла елира со бохуш, сан елар ойла а еш Ӏаш яра со. Дар-дар-дар аьлла неӀ туьйхина. ХӀинца хала атта а неӀаре яхана йистхили со. Мила ву хьо аьлла. Открой дверь, элира. ТӀаккха дӀаяьккхина Зел чухула дӀаваьккхича, ара ло дӀадаккха дезаш хилла. Ло-м царна шаьш доккхур дара аьлла, хьайна со чу. Ло ма ду, уьш баркъа Ӏарх тоьхна. Юха гӀазкхий а, мешкий чу юьхь дийриг. Цхьаьна аса дийхьа тӀе хӀуманаш теснера царна массарна а, кхаа рядехь вахьа. Цхьаьна тӀера хӀума дӀатосу, мертвый олу, да, мертвый. Вукхунна тӀера дӀатосу, мертвый. Вукхунна тӀера дӀатосу, мертвый. Юха уьш кхаа рядехь берш иштта белла а бу со лежанка тӀехь, иштта лежанка аьлча, беша цхьа тӀехьа лежанка хилар. Оцу тӀехь Ӏаш ю, цкъа а цӀе латийна а яц, Ӏано. ВорхӀ чохь Ӏаш ю, наггахь ша а кхоллуш. ТӀаккха юха арадели шиъ, ара а даьлла, яллалц цхьаьна юккъехь дара и цӀа, дӀайоьдуш. Къастая, цаьрца цхьаъ йиш, сан яха меттиг бац. А тӀаккха вуьш до, дӀабоьхкина те цара? Со жимма ма яра. ХӀа-хӀа. А? Вуьш декъий дӀадоьхкина те? Вуьш добр дехьа дуьйцур ду аса хьуна. ТӀаккха? ТӀаккха юха бӀаьсте эли, бӀаьсте волучу хенахь, юха цара эли, иштта, нах кхобуш меттиг боху Алгахь. Хьо цига дӀаяха еза, элира соьга. Со муха йоьду? Детто. Делкъа хан хили, са а дай, Ӏаьржа ери, тӀаккха юха ши мечиг чу йиа. Хьо хӀун деш ю? Вай, хьо Ӏаш ма ю хьо чохь. Вай, тхан шайн догӀа тоха деза, шайн гуттара а вокзалан догӀа тухуш ду. Ара яьлла чехка, элира соьга. Сан тӀехь хӀума а яц йолчу дуьхьа, со иштта цомгуш ю, гӀийла ю. Ара яьлла, со сразу лийр ю. Ма яьккхина со ара, хӀокху чохь йитина со гӀентахь. ТӀаккха соьца веана накъост иштта дӀа а вахана, йисина со. Юха хьан ца веана суна. Мича воьдуш яра хьо аьлла, хаттар дира соьга цо тӀаккха. Алгахь иштта нах кхобуш меттиг ю бахара. Цига юьгур ю шаьш аьлла, хьаялийнера со. Со кхуза охьа а кхоьссина дӀавахана. ТӀаккха цига со стенна тӀе хаьина гӀур ю. Суна хӀун машен хир ю, суна хӀун тенга гӀур ю ца хууш, иштта ойла еш хиъна Ӏаш ву со, элира аса. ТӀаккха юха ара елира, ара а яьлла, шайн хьаькаме хаьттина, иштта йоӀ ара а ца йолу, иштта, иштта боху аьлла. ТӀаккха цо аьлла, хӀинцца Октябрьский дӀайоьдуш поезд ю, оха минотехь кхуза тӀехъяьлла дӀагӀур йолуш. Ара а яьккхий, оцу поездана тӀе хаий. Цигахь Алгахь охьайоссий алий. ТӀаккха иштта нах кхобуш метте тӀаккха дӀаюгур ю кхеташ. Охьа а йосса, тӀе хаий, дӀаяхийта, дӀаяхийта аьлла. Юха, шийла Ӏа ду. Аса цо яха а яхьана со, хьол, арахьа цхьа лами хуьлий оцу? Хуьлу, хӀа. Поезд. Яха а хьала. Яха а яхьана, оцу лами тӀе кхоьссина, цхьана а чу ца яйтина. Вай товарный ма вон, и дӀахьаьжча. ХӀа. ТӀаккха чу ян муха ю товарный поездана. ТӀаккха оцу тӀе хаийна со яха а яхьана. ТӀаккха юха дӀайоьдуш ю. Алга дӀакхачале, нах кхобу меттиг лакхахь домехь ю, гаьннахь. Алга дӀакхачале, поезд цхьа будканаш хуьлу-кх. ХӀаъ. Эс будке юххе, юххе аьлча, иштта гена йоццуш охьакхоьссина со. Ткъа переезд хуьлу-кх церан, да? А? Переезд олу цунах, будканаш иштта. Переезд. ТӀаккха, тӀаккха. ТӀаккха, вай, дарц ду, шийла ю, дарцехь иштта гӀора йина, иштта дӀаш ю, дан амал доцуш. Охьайоьжна Ӏуьллуш ю со оцу тӀехь, оцу лай тӀехь. Дала со, суна уьш адамаш ду ца хиъна, суна уьш муьлш бу ца хиъна, суна оццул аса Алгахь лехира и зудан таг. Дала сан Ӏажал ца кхачарна цхьа ши адам кхечира суна тӀе. Буьйсанна ма ду и хан яьллачу хенахь. АстагӀфируллах. ТӀаккха юха: «Хьо адам дуй, хьо хӀун ю хьо?» — элира соьга. Аса: «Адам ду, мича воьдуш яра хьо?» — элира. Нах кхобуш метте ала гӀиртина дӀа элира аса. ТӀаккха юха цаьршимма яхьа а яьхьна со, хьала а айина, шаьшшинна тӀе иштта, шаьшшинна коча ворхӀанна куьйгаш тасийтина. Шаьшшинна цхьацца сан куьг дӀа а лаьцна, куьг дӀа ца даккхийта. ТӀаккха яхьи со тӀаккха. Цига кхузара мел гена яхьа еза аьлча, вайн туькана санна, вайн лахара туькана. Гена яхьна-кх, хӀаъ. Цига санна иштта яхьа езаш цаьршинна. Кхин а алсам яхьа ца деза, иштта яхьа деза, тӀаккха цаьршимма яхьи со. Яхьа а яхьна, юха да вис оцу лакха тӀе хьал ца йоккхуш, бух хьан меттиг карор яцара те вайшинна бохуш, къамел деш ду и шиъ. ХӀинца нах кхобу меттехь маьнгинаш муха ду хьуна аьлча, уй дина ду, уй тухуш иштта дина ду. Хьайн вижал йолчу метте иштта подряд дӀа охьадуьйш. Иштта хьа а бина, иштта дӀа а бина, иштта эшехь дӀа а бина, иштта уьйх. Иштта пӀелгаш санна охьабуьйш. ТӀаккха юха Делан къинхетам хилла цхьа меттиг ю кху чохь. Бухарчохь. Лакха тӀерачу яхна, ма хила хьара бохуш догӀуш ду и ши адам. Юха Хотничуьра хӀорха ю оцу чохь. ХӀорха а ю, махка тӀера маска а ю. Иштта бевзина суна, бевзина аьлча, иштта бевзина суна зударий оцу чохь. ТӀаккха оцу юха иштта цхьаъ вижжал оцу маскайна юххе, цхьаъ вижа меттиг йолуш, оцу гулде охьайжина со тӀаккха. Вижина со цаьршимма. Со йижа дӀадахана и шиъ. ТӀаккха юха хӀалла хьала а елла, хӀорхас элира: «Хьо хьенан йоӀ?» аьлла. Иштта цуьнан яра аьлла, сайн ден цӀе яьккхина, ненан цӀе яьккхина, гӀийла хи. Дела вазлар йийла хи, уьш мича бахана аьлча, аса бега белла аьлча, цхьана сахьтехь йийла хин хир яра. Елха а йийла хин. Иштта сайн мацалла хьоьжуш ма ю со, цо хӀун до те бохуш. Юха охьа а таьӀна, шен тӀермиг ковырять дина. Иштта цхьа кусок, иштта цхьа 200 грамм хиллал бепиг дахьаш йогӀуш ю суна. Иштта бета юххе охьадиллина суна бепиг. ХӀара ахь даахь, хьо тховса дийр яц хьуна. Хьо кхана Ӏуьйранна хьуна 700 грамм бепиг дахьар ду хьуна. Чорпа яхьар ю хьуна. ХӀара даахьара ахь. ХӀинца сайн эццахь дӀа гӀорайна даалой соьга гӀарр, иштта егош, егош кхалла а ца луш. Хала атта дии ас и тӀаккха. Юха са хили, са а хилла, юха тхуна хаза чорпа а, бепиг хӀума а еа. ТӀаккха еана, тӀаккха делахь хӀинца ялсарш кӀелхьара яла мега со бохуш иштта Ӏаш. Юха делахь интернат олуш меттиг ю боху ас, цига дӀаяьлча хӀун дара те со кхуза бохуш, ойла йи ас тӀаккха. Цигахь дика ду бохуш, и зударий дуьйцуш. ТӀаккха юха оцу хӀорхас элира соьга: «Кхин Дала делла хӀума а дац хьуна, хала а ду хьуна, цигахь ма гӀо хьо. Дукха яхарг кхузара бӀаьсте яллалц вай хӀокхара кхобур ду. БӀаьсте яьлча вай иштта беш Ӏийна-Ӏийна дӀадахийта там бу кхара». ТӀаккха юха бӀаьсте элира, бӀаьсте яьлча шаьш Ӏийна-Ӏийна чӀогӀа аьлла ара дийхина тхо тӀаккха. Ара а яьккхина, делахь хӀун дер дара те хӀинца, мича гӀур яра те со? ХӀинца со юха со Ӏийначу метте юха ца яхаш, кхин яха меттиг бац аьлла. Юха догӀа тоьхна диттина ас тхайн нана тхаьш чохь Ӏийна, тхайн мотт гӀайба ерриг, бегӀа, пхьегӀа хӀума а догӀа тоьхна. Йойтина ас цӀийношна дӀа. Юха яхаш догӀа дац, чохь хӀума дац. Юха дӀайгайтина, ша Хотничуьра Поллас элира, делахь шен яц яха меттиг. Ша йогӀу хьуна, хьоьца хьо Ӏачча Ӏайн дӀайогӀу элира. Дехана тхо ша. Мотт хӀума яц, хӀумма дац, чу кхош диттина лаьтташ ю тхан. Сан чу. Кхаьчна массара дӀа а кхетта, къаьркъа-мара волавелла дуьйхира. Иза-м дуьнен хӀуманаш дара, иза, да, иза дуьйцур дац вайша. Умис, хӀара шу муьлхачу хенахь цӀа даьхкира? Муьлхачу хенахь даьхкира, тхо дийрахь, дийрахь дагадогӀу суна. 57-х цӀа даьхкира. 57 года бакъо яьлла, цӀа даьхкира цхьаберш тхуна. 56 года бакъо яьлла баьхкина, цхьаберш тӀехь хьийбелла. 57-х Дела вазло, несий бара цӀахь ма бара. Тхайнаш тхуна, 19 май олура цара, я 25 май олура, оцу хенахь цӀахь хилла-кх дона. Майх даьхкина тхо. Майх тӀаккха шу ду тӀаьхье хьалхе цӀа даьхкина шу. Майх даьхкина. Глубокое олуш йолчу колхозехь бара уьш. Тхо Алгахь дара. Гена яцара иш, Глубокое дукха нохчий бара цига. Глубокое дукха нохчий хилла, цул совнаха юхара дона тхан дега еанчу хенахь Ивановке сехьа яьлла хӀара. Яьлла? Сехьа яьлла. ТӀаккха цӀа даьхкина. ХӀан, хӀинца иза коьртаниг хии вайн. ТӀаккха шу цӀа догӀучу хенахь кхузахь бухахь суьйлий барий? Дела дӀа бара. Барий? Дукха хала ара ма бехира. Уьш-м дона. Боьлхуш. Ара суьйлий бара. Цара хӀун йийцу ца хаьара суна, ма къачу шайн мотт буьйцуш, боьлхуш, боьлхуш. ХӀинца цигара хьадохийна, тхо хӀинца кхузара дӀадохуш тхо бохуш, йоьлхуш и зудчуьра ара ца йолуш. Оха цхьа цӀа дара, кхин гӀишло яцара, цхьа цӀа дара лаьтташ. Хьажа, Умиста, кхийта со. ХӀинца и хьайн дона дехох, хьайн дахар лаьцна дийций. ХӀинца хьайн марзахойх дона, хӀумма а хаьий хьуна масала дона. ХӀинца Зелимхин дона, вежарий хилла, да, нана, гергара нах хилла. Ах, цуьнан дег. Ялх ваша хилла. Да, нана а хилла. Уьш-м шаберш аса дӀаязбина бу. ХӀинца суна хаа лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀара вай, шу дӀадохочу хене, БӀочӀа бохуш волу до, Дала декъала войла до, лакхахь иштта до, кхалхар нисделла-кх цуьнан, цуьнан дерг хӀума а хаьий хьуна? Мила ву? БӀочӀа вуй, Зелимхин ваша, жимахволу ваша вуй, до дӀадохочу хенахь кхелхина-кх цигахь араюххехь дона. Араюххехь, дӀадохоле кхелхина. ХӀа, дӀадохочу хенахь. ДӀадохочу хенахь кхелхина. Хьуна кхелхина-м хаьа суна хӀинца. Цуьнах дерг суна хӀумма а ца хаьа. Аса-м сайна хууш дерг, цуьнах дерг яздина. Делахь хӀинца суна ца хууш дерг хӀума а хаийте бохург дара аса хьоьга. Делахь, суна хаа ма хаьара цхьадолу хӀумаш. ЧӀогӀа йисло-кх со хӀуманна. Бехк бац. ТӀаккха иза эццахь даьхни кхобуш хилла моьтту суна. ХӀа, бо иштта, цигахь лакхахь. И ШаӀранис тӀаьхьа и кӀотар яра, Ирзо ю, эцу метташкахь хилла. Ӏаш хилла иша. Ирзо тӀехь долу, Ирзо дуй, оцу Ирзо тӀехь гӀишло, дӀайохийна меттиг яра гӀишло, цигахь берг хилла хӀорш Ӏаш. ХӀа. Тхо а дара, кӀотарахь Ӏаш, Элстинчохь Ӏаш дара. Дийцира ду, и шу хилла ду. ТӀаккха кӀотарахь дара, шорта даьхни кхабар. Массо а хӀума, ялта шорта чудерзо, ялта хилар. Мацалла, эвлахь болу вай дӀадохорий ши-кхо шо хьалха дуьйна мацалла еанера. Оха юьрташка мацалла еанера. И хӀун дара ца хаьа суна. ТӀаккха тхан дай ирзош де, оцу юьртахь арахьа ирзехь долчу нехан, хаза нехан санна долу ялта дукха хӀума ма хилара, хьийкъина оцу ирзошкахь чӀогӀа. ХӀунда аьлча и малхбасе лоруш ма ю, маштах цигахь чӀогӀа дика хӀума хилла боху. Дехьа мел йий, лакхалуш, лакхалуш, оцу басочкахь дара тхан ирзош массерий. Тхуна лулахь дуккха а нах бара ирзош долуш, ирзош лелош. ХӀинца цӀераш йицъелла суна дага а йогӀу хӀетта. Ахь дона дуьххьара къамелехь дона, элира ахь цӀераш яьхна а туьйра дона. Ахь хӀинца АлархановгӀеран дона, ирзош, ши кӀотарш, уьш мичахь ю олуш хезна хьуна масала? Хаза ца хьайна, оха хӀинца лела, ирзо ма тхо баллалц лакхахь ю. Лакхахь ирзо ду. До гел тӀехьа ма ду цхьа ирзо? Гел тӀехьа ду. До оцу Ӏонзи корта дона, малхбалехьа, хӀа. И оха мангал хьакхар бен, цига хӀумма а ца йина. ХӀа, мангал хьокхуш бу, дара. Ара юххе гуттара картол, хьаьжкӀий, цкъа а пустой дуьтуш дацара оха. Ирзо. ТӀаккха со дӀасаьрчий, дӀаделира ирзо. Ирзо лело цхьа да ма веза. Веза. ХӀинца цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дона, хӀо цӀахь долу белхаш аша биний хаьа суна. ТӀаккха оцу колхозехь болх беш муьлхачу хенахь дуьйна цӀа даьхкичу хенахь дӀайолаелирий, хӀун дира ахь дан? Колхозе? Колхозехь болх бирий ахь? Делан дуьхьа бира-кх, цӀа кхаьччхьана йита а ма ца йитира, ца бича. Юьтур яц. КӀегийн бераш ду, йойла дац аьлча, чохь ца уьтуш. Лелийра тӀаьххьара, цкъа суьйре болчу хенахь иштта дийли со, юха и суьйре дӀабаханчул тӀаьхьа 2 гектар хьалой. И аса дан дезаш, и кхиа а, и хьа иштта шела дезара. И иштта лелийна, иштта и. Массо а шарахь иштта и болх лелийна, хӀинца вайн тӀом хилла, колхоз дӀаяллалц. И болх лелийна кхунна, аса ма лелийна, Несибас и со яр меттиг. Массара а лелийна иштта. Несиба ма яр суна гена йоцуш. Я иза дона, ахь ма бахара дона. 1 гектар, 2 гектар кӀезиг ю олий, хьалой, шорта латта хиларх дона. Ой, цара 1 гектар бен яц аьлла, хьаелла цхьа аре ма хилар. Хилара дона. 2 гектар лора со санна волчун, со санна волчун. Цхьалха бер хӀума а йоцуш берш бу, царна кӀезиг лора, бер кӀезиг кегий бераш долчун, дӀа даккхий бераш лора, суна. Бераш хӀо дийр ду олий ду, хьалух? Делан дуьхьа лелайкх. Ди пайда ит керахь еана, и лачкъийна еана йоцург, кхин цаьргара хьакхочуш хӀума ду. Цара ца лур. Валлахи, я турба де яздина, цуьнах пайда. Цхьа а ма ца ду, цхьа. Я пенсиян пайда ма ца хили и бо. Цхьа хӀума ма ца хили. Дика ду, Умистон, дуккха хӀума дийци ду, дела. Хазна нехан санна къахьега. Делан ду, оцу марзхой хӀума ду, кӀезиг хаьа хьуна ду, важа-м дика дийцира ду. Марзхой сан хилла буьйцур бара ас хьуна. А? Марзхой сан бан бацара ас, мичара буьйцур бу хьуна уьш? Ва иштта дона, и хила ма хилла, шорта хила а хилла дона, тӀаккха дуьйцуш ца хезира хьуна дона, Зелимхас олуш, кхечара олуш дона, Дошас олуш, я Билал олуш, тӀаккха аса-м дуккха а хӀума а дона, яздина цара лаьцна, цу ца хууш дерг дуй те бохур дара сан. Ас цунна дина хаьий хьуна? ХӀа, дицал, дицал. ХӀинца зударий хӀума йийр йолуш хӀумаш яц хьуна. ХӀа, ма лела, ма лела, ма лела. Ле, ма лела, ма лела, ле. ХӀа, хӀинца ле, ма лела. ХӀара ирзо, хӀара ирзо.